Guteza imbere uburaro n'inyubako, gutsimbataza iterambere ridakumira, imibano mu burimyi, amahinguriro, kugira ubwigenge bwo guhanahana ibidandazwa, gukoresha ifaranga rimwe mu bihugu bigize umuryango, koroherezwa no kugira ubwigenge bwo kwinjira, gusohoka no kugerera mu gihugu cose kiri mu muryango udasabwe impusha za viza, ni tumwe mu turusho turonka ibihugu biri mu muryango w'isoko rusangi yo mu karere ka Afrika y'ubuseruko n'ubumanuko komeza Uburundi bwinjiyemwo kuva kuwa 21 Kigarama mwaka w'1981. Common Market for Eastern and Southern Africa komeza. Uyu muryango w'abanyizuba kuwa 8 Kigarama mwaka w'1994 usubiriye icahoze ari zone d'échange préférentielle ZEP, no kuvuga umuryango w'akarere ushingiye ku masezerano agizwe n'ubwigenge bwo kwinjiza no guhanahana ibidandazwa, wari washinzwe mu 1981. Waje ari umuryango ugizwe n'ibihugu n'amareta bumvikanye gushira ingufu hamwe mu guteza imbere ubutunzi kama ku neza y'abene gihugu bose, ukaba uharanira koroherezwa mu kwinjiza ibidandazwa mu kindi gihugu kiri muri komeza, ico bise union douanière. Bitewe na kahise k'ibihugu biri mu muryango vyagiye bihura n'ihungabana ry'ubutunzi, komeza waciye wiha ihangiro ryo kuba umuryango wagutse mu vy'ubutunzi n'ubudandaji ushobora guhangana n'intambamyi zishingiye ku bibazo vy'ubutunzi mu guharanira iterambere rirama hose kuri bose, haba mu karere eka ndetse no kw'isi yose. Nkuko tubikesha urubuga ngurukana bumenyi rwa komeza, Uburundi kumwe n'ibindi bihugu 10 bikaba bihurikiye muco bise zone libre d'échange, vyumvikanye korohereza no gukuraho amakori ku bidandazwa bikomotse mu muryango wa komeza. Ivyo byose bigaca bituma umuryango wa komeza winjiza umwimbu ungana n'imiliyaridi 85 z'amadolari y'abanyamerika ku mwaka, nk'isoko y'ubudandaji mpuzamakungu yo kwinjiza no gusohora ibidandazwa iri ku giciro c'imiliyaridi 324 z'amadolari y'abanyamerika, ihuza gushika uno munsi abantu barenga miliyoni 500 bava mu bihugu n'amareta 21. Ni no kwiyo ntumbero kuwa 28 gushika kwa 31 Gitugutu mwaka wa 2024 hategekanijwe inama igira 23 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bahurikiye mu muryango wa komeza, izobera mu Burundi ku mugwa mukuru w'ubutunzi i Bujumbura, ku civugo twongereza umuvuduko mu muryango mpuzakarere mu guteza imbere uruhererekane inyongerera agaciro mu gisata c'uburimyi, uburindi hindagurika ry'ibihe, igisata co gucukura ubutare n'ingenzi.